one. Okay, because of say na the ones wey get flat tummy, na you dey enjoy pass. Yes, yes, yes. Okay, those one wey get flat tummy na their gbola dey big pass. No be matter of gbola. Even though they have small one, but they dey handle girls well pass big tummy. Sabina, you fit tell me now the reason why wey be say some girls dey like guys wey get six pack? Wetin me fit talk inside by my own o, me I too like guy wey im flat dey, wey come down, like wey have small tummy, because the reason is that e have two reasons sha. The first reason is that, you know, if we dey maybe for bed, all those big tummy, as I no know I wan take put it, they cannot play well, they cannot, because the tummy is full everywhere. But all those flat tummy, wow, I'm so enjoying them because the way we put ourselves, we dey always dey meet ourselves. Okay, there. Now wetin dey try talk na say you dey like guys, you prefer guys, na even you prefer guys wey get six pack, wey get flat tummy than those wey get pot belle. Yes, yes, I don't like those one. Okay, because of say na the ones wey get flat tummy na you dey enjoy pass. Yes, yes, yes. Okay, those one wey get flat tummy na their gbola dey big pass. No be matter of gbola. Even though they have small one, but they dey handle girls well pass big tummy. Okay, e mean say, okay, when a man wey get big tummy, that is the belle dey heavy and the body dey heavy. Yes, e go cover all those things. E dey But even though all those flat tummy, even though na small, we dey enjoy am. For me, I dey enjoy am. Okay, for you dey enjoy. Even though say, okay, that is for you now. You know, big gbola na not to matter for where you dey. No, both big or small, so far say we dey handle ourselves for bed, I no have problem for that one. Okay, now what if now then the man get pot belle wey big well well, but e gbola still big nko? I no go enjoy am because e get the way we suppose to follow ourselves play. E go too dey stress. Small thing like e go dey breathe. I no dey enjoy those kind people. Make dem no vex. How dem take dey breathe? For bed, e get some breed, you understand? Know say who have small tummy, if e handle you, na no stress sef. Wetin concern stress? And I no go dey breathe. Na go fit enjoy na sef and play well. But who have big tummy, Jesus! Even though if e even come drink join am, the thing go come too tire person because the way e dey breathe, if that drink just come out, everything go tire person. The place sef go tire person. But who dey get small tummy, we dey enjoy am. For me, I dey enjoy am. Okay, now to you now, if you come meet a guy now wey get that big belle now, but e get money, you come meet one wey get that flat tummy wey no get money, which one you go prefer to marry? I prefer to hold that one wey no get money but wey get small tummy because e go fit take care of me. Okay. We go fit handle ourselves. Okay, because of na that bed now be the more important thing to you. Na im be my important. Even though say money no dey. Yes, yes. Even though say una dey sleep for bush. I like it like that. You like it like that? Yes, because it's okay for me. It's okay for you. Yes. Okay, but the gbola no really matter. No, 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 no matter to me. So far the guy get flat tummy. Yes. Okay, no why. But wetin be your advice now to the girls now wey dey like those big men wey get big tummy nko? Yeah, everybody with im choice. Some girl like who get big tummy, some girl like who get big belle, all those kind thing. So everybody have im own choice. So for my own, na my own I dey talk. Another person even like make im man, make e dey mature, make e get big tummy, but me, I don't like it. So everybody have im own choice. Okay, now no wahala. Thank you very much. So my people, una hear wetin our sister talk now. So make you drop your own comment now. So wetin be your opinion?